Hello guys, aise de aji apni khan ke moikhan la restaurant dikhai dibo, eman bhal ase. Sabi, aro sumo driver khan karne bhal ekta kotha ekta kobo. Kun para customer lui na ahibo driver khan na, tahan karne bhat free aro alag bi free ase. Customer lui na ahishe koile toh restaurant toh etu ase. Aro bhat khan khabole mon thakile toh order kuribo pare de apni khan na. Sabi, jaga toh etu ase. Etu Doyang jala rasta ase aro etu Ikham Hoka jala rasta ase de. Sob items pai jabo. Aro contact number bi yate ase. Call kurina order kuribo pare, advance order kurina rakhibo pare. Sabi. Aro jaga toh enika ase moikhan toh. Murgi bi ase. Cho. Hoise de, aro apni khan order kuribole mon thakile yate ase. Etu khan etia pabole la toh etu khan ase. Etia notun ase moikhan na restaurant toh. Toh etia toh etu khan he available ase. Aro rice toh hoile order he kuribo lage. Order kuri dile banai de de. Moi contact number dikhai dia, etu contact number te call kuri dibi. Aro etu toh moi la dukan ase. Moi boha la dukan. De, bye bye. Next video te log kuribo.